كان يعلم أن الله خالقه ليرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، نخص بذكرهم ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadrat Al-Mukarram Kiai Haji Baharuddin, beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Buhurul Fawaid beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Dalil Ali Munir. Ajunan sè molja Kiai Haji Ali Munir. Ajunan sè molja Kiai Haji Siddiq Ali. Ajunan sè molja Kiai Asifur Rahman. Ajunan Kiai Jama'atus Surur. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Sugiyamto. Bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, tapè dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa sè nyeppowè dhisa Tamba Agung Bârâ', ngghi. Ajunan sè molja Bapak Syamsul Arifin beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Tor jhughân secara istimewa ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hamid Ali Munir selaku Ketua DPRD Kabupaten Sumenep. Sè kesempatan mangkèn beliau juga hadir di tengah-tengah kita. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè hadir tanpa terkecuali, dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan salaèn ibâdâ dâ' ka Allah. Kaulâ bân ajunan adu'aaghi potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, samoghâ'â sareng Allah èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè barokah tor manfaat. Dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Bân samoghâ'â èlmo sè èkaollè bi' potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna tekka hajhât, kasalameddhân, bân ngaollè ridho Allah dhâri dhunnya sampè' kaulâ bân ajunan Dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè èdhâbuwâghi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èghibâ sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn tamaso' dâri golongan sè èghibâ, sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pendidikan ka'dinto sè bhâkal dhâddhi nasib pottra otabâ pendidikan merupakan hal yang akan menentukan nasib desa, yang akan menentukan nasib bangsa ke depan, ka'dinto tergantung kabâdâ'ânna pottra-pottra kaulâ ajunan è sa'at samangkèn. Artèna pa-napa? 20 taon yang akan datang, kadhi ponapa kabâdâ'ânna Tamba Agung bârâ' ka'dinto bisa ètèngalè kalabân kabâdâ'ân pottra-pottra kaulâ ajunan è sa'at samangkèn. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Syibabul yaum rijalul ghad," bahwa pemuda otabâ na'-kana' sè sa'at mangkèn ka'dinto sè bhâkal dhâddhi orèng seppo è zaman sè bhâkal dâteng. Manossa ka'dinto kan tè-ghântè regenerasi pergantian masa, ta' ènggi? Samangkèn kaulâ bân ajunan ghi' ngodâ. Tapè 20 taon, 30 taon aghi' lo' pagghun ngodâ, kaulâ bân sampèyan bâdâ bâktona. Sè samangkèn dâlem kabâdâ'ân seppo mimpin bân dhâddhi masarakat Tamba Agung bârâ', 20 taon, 30 taon aghi' bisa-bisa ampon sèdhâ. Sehingga ketika terjadi pergantian regenerasi, generasi nèka aobâ, maka sè mangkèn ka'dinto è taon sè bhâkal dâteng sè bhâkal dhâddhi pamimpin. Lambâ', kaulâ bân sampèyan paham bân ngartè, orèng lambâ' ka'dinto ghus-bhâghus èsaè. Mangkana mangkèn rèng Tamba Agung nèka ibâdâ. Orèng Tamba Agung mangkèn ngajhi. Orèng Tamba Agung mangkèn asholawatan. Tapè ta' bisa ajamin sholawat pangajiyân ka'dinto pagghun bâdâ 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng. Tergantung mangkèn. Mon mangkèn pottrana ajunan ka pangajiyân ka'dinto kenceng, senneng, entar, maka 20 taon, 30 taon aghi' bisa dipastikan pangajiyân pagghun bâdâ. Kèng mon mangkèn ka pangajiyân na'-kana' la molaè ta' entar, kèng mon bâdâ orkes neng dâ'-adâ' pas ajogèt. Maka 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng, pangajiyân nèka ta' kèra bâdâ. Anapa? Karna sè odi' è 30 taon, mangkèn bâ' na'-kana' la ta' lebur ka pangajiyân. Mon sampèyan mangkèn lebur ka pangajiyân, ènggi, jhâ' lambâ' nèka adâ' orkes. Lambâ', orkes nèka kan anyar, ghi. Lambâ', bân polè mon lambâ' nèka makè la kèng bâdâ orkes nèka bânnè è kanto sè bâdâ neng Jakarta. Laguna, palèng kèng èdhânggi kaset kanto nèka, laguna bhunten lo' pas padâ bi' lagu-lagu mangkènan. Jangan kau cium dulu bibirku. Sapa ngoca' asik, ya? Lanjut kè, ko. Ini lagu tapi mendidik. Èngghi napa ènggi? Lagu tapè laguna nèka molang. Dulu, mangkèn. Ta' nèng contoaghi toko èpènthong di bâbâ dhâggi' ghulâ. Apa napa? Lagu samangkèn ka'dinto bukan sebuah edukasi, tapi lebih kepada sebuah menunjukkan perasaan. Yang menjadi sasaran na'-kana' ngodâ. Makanya di zaman akhir kadhi mangkèn ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan dipastikan kalau anak-anaknya ka'dinto saè, taon dâteng bhâkal saè. Sehingga orang-orang di luar sana untuk menghancurkan Republik Indonesia, ka'dinto tidak perlu menghancurkan pendidikan. hancurkanlah anak-anak yang menjalani pendidikan itu. Mon la na'-kana'an ka'dinto rosak, maka pendidikan nèka ta' kèra bâdâ ghunana. Jelas? Dengan cara apa? Yang pertama, yang sekarang sudah mulai marak di mana-mana, narkoba. Bukan narik kolor bapak, bânnè. Ada sabu-sabu. Èngghi napa èngghi? Dan sejenisnya. Zaman akhir mangkèn pergaulan bebas ka'dinto sudah tidak terkontrol. Na'-kana' lakè' bi' na'-kana' binè' mangkèn nèka ta' osa towa, omor 14, 15 sudah I love you. Mon zaman lambâ' makè sampè' towa, na'-kana' lakè' bi' na'-kana' binè' nèka èco-koco nèka nangès, todus. Kèng biyasana dhâddhi mon èco-koco nè. Kan bânnya' rèng èpakabin ollè lan co-koco, ngghi. Lah, dulu itu malu. Dulu kalau ada anak laki-laki dan perempuan dikucu-kucu, èngghi èco-kocoaghi maksudnya. Napa bahasa Indonesiana èco-koco nèka? Dicu-kucu nèka. Mula neng-enneng la padâ ta' tao, padâ ta' tao nèka. Dulu itu kalau ada laki-laki dengan perempuan dijodoh-jodohkan, nèka palèng ngepol coma ètolès ka mèja. Ripin cinta Nisa. Nèka nangès. Sampè' kellas tello' pagghun ta' nyapa. Nyamana sè ètolès nè. Sakèng bhâghussa rèng lambâ', èngghi napa èngghi? Adhu, mon mangkèn jhâ' co-kocoaghi. Jhâ' ta' èco-kocoaghi, nalbet pas èco-kocoaghi. Adhu, jhâ' cem-macem bânnya' roma ghedhung è adâ' tabingngi budi. Artèna, artèna dhibi'. Dâremma? Ta' onèng. La karlè ta' onèng dhulan. Mon terro onèng dhâggi' patawa. Artèna, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kita bandingkan kalau sekarang masyarakat kita adalah masyarakat yang bagus. Orèng bâ' aghung, bâ' aghung, ghi. Tamba aghung. Èngghi tamba aghung, tapè kan mon rèng Madhurâ mon tamba aghung kan empa', bâ' aghung kan nèka. Bâ' aghung nèka kopi èbâ bi' jhâghung, ya. Ghi, Tamba Agung bârâ'. Lah, mon rèng Tamba Agung mangkèn nèka èsaè, wajar. Karna sampèyan ghi' kènè'èng lambâ' nèka orèng saè. Dhân ghulâ saos lambâ' ghi' kènè', ngghi. Mangkèn pagghun kènè' kèya. Jhâ' ghellâ', Bu. Arèya makè kènè' karo bâddhâna rèya. Mon èssèna. Mangkèn penasaran, ayo, penasaran. Ayo, ayo. Jhâ' ghellâ'. Apa? La dhimèn orèng Bâ' Agung samangkèn-samangkèn po-seppona ghellâ'. Coba perhatikan, dulu zaman televisi masih belum ada, meskipun bâdâ sakampongan dhi' nèngettung, nèka potè celleng. Apa? Sè nga'a tellor mè' akothak, Bu. TV-na lambâ' nèka ngangghuy aki, ngghi. Ghâmbhârrâ ta' tèra' lèka. Antenna èpottarè kalèmaè, terros, terros cèthak potong ghâlâna. TV-na ta' beccè', antenna ghemmet. Yang menjadi film palèng eppol lambâ' nèka Wiro Sableng. Nèka ghulâ ghi' kènè', ngghi. Wiro Sableng, yâ la karo nèka film. Adâ', mon malem, Panji Manusia Milenium. Èngghi napa èngghi? Nèka lambâ' Panji Manusia Milenium ka'dinto, meskipun bisa maèlang, meskipun bisa ngabbher, tidak ada yang berani membongkar triknya. Karena pesulap merah masih belum lahir. Dulu. Bâ, mon mangkèn jhâ' cem-macem mangkèn nèka. Mangkana mon lambâ' nèka Kèyaè Teguh bâdâ, mon mangkèn Teguh rèpot mangkèn nèka. Padahal karomah nèka bâdâ, karomah nèka bâdâ ongghu, karomah nèka bâdâ. Tapè lakar karomana orèng lambâ' nèka bukan ditampak-tampakkan. Rèng lambâ' nèka bisa ngabbher-ngabbher ongghu. Apa napa? Karna rèng lambâ' ka'dinto andi' kaistiqoma'an. Lah nèka sè èkasebbhuttaghi al-istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah nèka bisa lebbi saè dâri 1000 kamoljâ'ân. Istiqomah ka'dinto malarat. Èngghi napa èngghi? Istiqomah nèka orèng mon karo kèng bisa tahajjud, makè ghulâ bisa tahajjud. Bâ' bisa tahajjud bân malem, lah nèka sè ta' bisa. Èngghi, ghulâ mon karo jâgâ malem, Bu, pan para' sobbhu pas jâgâ. Tao apana sè jâgâ? Orèngnga. Huhuy ya, ko. Sapa sè ngoca' huhuy ghi' buru? Sanapa pottrana, ko? Ta' osa tanya pottrana, pala kasokan, torè. Èberri'na pottra bi' ghulâ sampèyan. Lah, orang sholat duha itu semuanya bisa. Tapè bâ' bisa duha sabbhân arè, nèka sè malarat. Dhâddhi, istiqomah ka'dinto samangkèn bâk molaè tadâ'. Mangkana mon na'-kana' mangkèn bhâsana, sulit menentukan pilihan, tetapi lebih sulit untuk bertahan pada pilihan. Jago pa' enga' sè ngartè rowa. Mon karo kèng ngajhi, abu, bisa-bisa kabbhi ngajhi. Kèng coma biyasana ngajhi sajus terros ta' ngajhi polè. Mon-temmona Ramadan taon dâteng. Lah, orang dulu itu lambâ' nèka orèng ngajhina ta' bânnya', dzikirra ta' patè bânnya', kèng istiqomah nèka èjâgâ. Mangkana orèng lambâ' nèka lak-pèlak kaèngghi. Mon mangkèn nèka kan bâk malarat ghulâ bân sampèyan. Adzikir ka Allah ghi' adzikir. Mon tempona parlo, tempona bhuto istighosah. Kèng mon tempona ta' bhuto, aorkèsan polè. Yâ, tapè jhâ' lèsèna manossa ta' èngghi. Manossa nèka mon èsoro bhungkos kabbhi ta' bisa. Èsoro jhubâ' kabbhi ta' mungkin. Memang manusia itu bermacam-macam. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah." Manossa ka'dinto bârna tello', bâdâ manossa ka'dinto zalim ka abâ' dhibi'. Sè nomer duwâ', bâdâ manossa nèka dheng-seddheng. Sè nomer tello', manossa ka'dinto coma endâ' kalakowan bhâghus. Pasèra sè zalim ka abâ' dhibi'? Rèng kafir. Polè, orèng munafik. Wa minhum muqtasid, kalompo' sè nomer duwâ', ka'dinto orèng sè dheng-seddheng. Pangajiyân, dâ'-adâ', orkes, ajogèt ka attas. Nèka bâdâ endâ' nyamana. Nèka jhâ' sè kèng hèwan teppa' ka lala. Mangkana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab anna zuhur ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng berrâ' ka'dinto untuk memberi keyakinan kepada lalat bahwa bunga itu lebih baik daripada kas-rakas. Tahu kas-rakas? Do you know kas-rakas? You understand? Napa understand nèka? Under itu bawah, stand berdiri. Understand, mengerti. Maksudnya, kalau yang di bawah sudah berdiri, maka Anda harus mengerti. Sapa sè asoraghi bunda jârèya? Bârâ' ghu andhu-andhârâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng mangkèn ka'dinto saè, ghulâ ta' heran. Karna orèng sè odi'è samangkèn nèka lambâ' ghi' kènèng ka'dinto èsaè. Lambâ' biyasa entar ka masjid. Lambâ' ngajhi sabbhân malem. Mon bâgiyân po-seppo nèka lambâ' ngajhi nèka ngènep. Ghi' lagghu palèman nèka ta' palèman mon ta' dâgâ abhânto kèyaè, ta' dâgâ nolongè nyaè. Lambâ' asapowan, atana, mon mangkèn adâ'. Mon pas mangkèn nèka ngènep dâlemma kèyaè pas molè sèyang ghâllu èpessennaghi, "Kabâlâ ka kèyaèna, Bing, kakè karo ngajhi netto' bânnè bân sapo'na, èko." Èngghi napa èngghi? Dulu kalau ngaji, terus anaknya tidak patuh, èbâlâi cengkal, èsoro ta' atoro', bi' kèyaè ètokol. Palèman ka compo' atotoran ka rèng towa, bi' rèng towa ètokol polè. Èngghi. Mon lambâ' jhâ' jemma', mon mangkèn laèn, ghuru nokol. Ta' osa atotoran ka rèng towa, langsung entar ka kantor polisi. Makè kèyaè laporraghi mon mangkèn. Makanya barokah di zaman akhir ka'dinto mangkèn ta' patè bânnya'. Sehingga di zaman akhir ka'dinto èlmo sajân ebbâ' kèng barokah ta' padâ bi' zaman lambâ'. Lambâ' èlmo ka'dinto ta' patè bânnya' kèng barokah. Napa barokah? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus. Èlmona sakonè', tapè meskipun sakonè' bisa adhâddhiyâghi akhlakka saè. Meskipun èlmona sakonè', èamallaghi. Mangkèn, adâ' rèng budhu mangkèn. Mon lambâ' zaman kona, kètab palèng eppol nèka ya Sulam Safinah tok nèka pon. Èngghi. Arkanuddin salasatun, rukunna aghâma tello', sèttong Islam, duwâ' iman, tello' ihsan. Lah nèka tok, mon mangkèn nèka orèng bânnè coma apal nèka. Yang namanya Fathul Mu'in hampir menguasai meskipun tidak hafal kalimatnya. Begitu juga dengan Fathul Wahhab, begitu juga dengan kitab Fathul Izar. Kètab-kètab jâ-rajâ mangkèn nèka bânnya' orèng sè paham, tapè meskipun paham kètab, sè ngamallaghi sakonè'. Napa? Ta' manfaat. Mè' ta' manfaat, barokana èlmo mangkèn bi' Allah bânnya' ècabut. Alasannya, akhlak mangkèn molaè tadâ'. Ngghi napa ngghi? Mon lambâ' lèbât nyèddhi' ngorèng, ta' langkong, Ka'. Ghâlânon, sanèka lambâ'. Mangkèn, didit. Mon lambâ' nè ghâlânon, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, ta' langkong ngampong lèbât, ngarè' tè, enjâ', Cong, aghâbây kolek, kè. Bilâ paddhâng neggu' arè' tanya'aghi ngarè'. Tapè kan adâ kandhâ mon mangkèn. Didit. Lah, sè sepèdaan na'-kana' ngodâ didit, sè è bâbâ nyambit, "Iyâ, Na', iyâ, iyâ." Akhèrra polana èjâwâb, ghu'-lagghu' na'-kana' nè kabiyasaan bânnè ghâlânon, èberri' didit ètto. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ dâ' ka orèng sè ta' asapèdaan, mon bâdâ na'-kana' ngodâ aghâlânon ngangghuy klakson, jhâ' jâwâb. Karna mon èjâwâb ghu'-lagghu' nèka aklakson malolo. Otabâ sampèyan sè tempona neng ro' pèngghir embong, makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klaksonna bâriyâ lèka. Dhâddhi mon bâdâ rèng lèbât, didit, jâwâb, didit, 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 dâ' iyâ. Nèka sepele, nèka sepele, kèng mangkèn sudah mulai terjadi di masyarakat kita. Diakui atau tidak, mangkèn ampon saka'dinto. Èngghi napa èngghi? Akhlak di masyarakat sudah mulai menipis ka orèng seppo. Mon lambâ' ana' ka rèng towa nèka abhâsa. Mangkèn. Adhu. Besti ya kok. Dhimèn nèka abhâsa ta' langkong, èngghi, bhunten, ka'dinto. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna kèyaè. Bi-lebbi bâdâ parbhâsan alos kadhi Sumenep, okara, tarèka napa ghellâ' ka saghulâ, makè sèttong ta' ngartè. Malar tan bân bahasa Inggris ka ghulâ ka saghulâ. Lah nèka bahasa, apa-napa mangkèn bahasa alus ghellâ' mè' malarat? Ta' biyasa èangghuy amponan samangkèn. Bahasa-bahasa sè alus nèka lambâ' ta' biyasa èangghuy. Èngghi napa èngghi? Padahal ana' ka rèng towa ka'dinto napa-napa polè sampè' andi' bahasa kasar. "Wala taqul lahuma uff." Jangan berbicara uff kepada orang tua. Napa uff? Kah. Huh. Haduh. Nah, itu nggak boleh. Napa-napa polè? Engko' kakè, Bu, cè' Bu, kèng, Bu. Napa-napa polè sanèka. Itu ujung ta' bolèyan, ngghi. Ngoca' uff saos dilarang oleh agama. Napa-napa polè sampè' andi' bahasa kasar. Lè' di zaman akhir, bahasa kasar ka'dinto mangkèn ampon èghuna'aghi è man-ka'dimman. Lambâ' ghi' bâdâ bhâsa, bâdâ èngghi, bâdâ bhunten. Mangkèn ka rèng towa, tao. Enjâ' rèya. Ca'na sapa? Kan sanèka mangkèn. Èngghi napa èngghi? Ka kèyaè, sanèka mangkèn. Mon bâdâ è adâ'na kèyaè, bu manjhung marketthek dâ' leddu' apellèr dhiyâ. Eh, bânas, bânas. Hahaha. Èka mon manjhung kan dhiyâ biyasa na'-kana' ro. Kèng nèka coma è adâ' ngetthok, mon è budina makè la kèyaè èrasanè mangkèn. Èngghi napa èngghi? Èrasanè. Sè acaramah nè, pan molè dhâggi'. Embo' apa sè acaramah ghellâ' rè? Mungkin nga' jhu tèghâ ngonjhâng dhi Bhângkalan, tadâna' kèng tara lagu, eh. Èngghi napa èngghi? Ca'na sèttonga, "Ya enjâ' kana', ajo makè ta' andi' èlmo bi' ghântheng ajo." Aldine sè ngoca' sanèka. Lah, karna akhlak ka'dinto tadâ' èangghuy di akhir zaman, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo ka'dinto mangkèn bânnya' ècabut barokana. Ketika èlmo ècabut barokana, maka èlmo ka'dinto ta' kèra amanfaat meskipun èlmo ka'dinto bânnya'. Jelas èngghi? Lah, kalau ilmu sudah tidak bermanfaat, mon èlmo ampon ta' èamallaghi, Wah, mon ghi' kènè' èlmo nèka la ta' èangghuy, ka' towa haram ta' kèra èangghuy. Apa napa? Orèng nèka towana bisa bhâghus, mon ghi' kènè' bhâghus. Mon ghi' kènè' ta' bhâghus, ta' kèra. Mon ghi' kènè' ta' abhâjâng, haram makè towana ta' kèra abhâjâng. Iyâ, nèka mon abahas hidayah, èngghi kongang, ghi' kènè' ta' abhâjâng, towa abhâjâng nèka bisa. Tapè mon ngangghuy secara hokom akal, pola mangkèn ta' ngajhi, ta' kèra pas ngala' Qur'an budiyân nèka. Oleh karena itu, Masa muda dan pendidikan ini tidak bisa dipisahkan. Sehingga orang-orang di luar Islam untuk menghancurkan Islam, nèka èpaancor dâ' ngodâna ghâllu dengan narkoba, èpalebur film, lebbi-lebbi mangkèn ada game online. Buh, mon la na'-kana' kènè' nèka la ampon lebur maèn game, ka'dinto ta' osa maancor sakola'an nèka ta' osa. Makè sakola'anna rajâ, makè ghuruna bânnya', kèng mon na'-kana' lebur maèn game, èlang ta' kèra sakola, maèlang nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto. Kewajiban untuk menjaga pendidikan itu bukan hanya kepada kiai dan seorang pendidik, tapè kaulâ bân ajunan setiap orèng seppo ka'dinto wajib mengontrol pottra-pottra kaulâ ajunan. Kalau tidak, maka jhâ' arep pottra kaulâ ajunan mangkèn sè ghi' kènè' ka'dinto padâ bân ghi' kènè' kaulâ bân panjhennengngan è zaman lambâ', sè lakar zaman lambâ' ka'dinto tadâ' tangtangan. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya, "Ya Amirul Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Zaman itu apa, Sayyidina Ali? Ketika ditanya zaman itu apa dan bagaimana keberadaan zaman, Sayyidina Ali menjawab, "Antumuz zaman, zaman itu kamu. Fa idza salahtum, kalau kamu baik, salahatiz zaman, zaman akan baik. Tapè, wa idza fasadtum, kalau kamu rusak, fasadatiz zaman, zaman itu akan hancur." Sehingga zaman yang akan datang, waktu yang akan datang, tergantung keberadaan anak-anak kita di saat ini. Manabi pottra kaulâ bân ajunan saè è saat mangkèn, insyaallah zaman sè bhâkal dâteng ka'dinto bhâkal saè, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ma' dhâggi' bâgi satalam maèng ghun. Ampon tung saos. Ampon ta' osa gellasan, contangan, pon. Bhunten, ampon ta' ponapa. Pon, ghi, ngènta nèka, bhunten nèka bhâi. Bhunten nèka bhâi. Mendhâ' larangan nèka. Bhunten. Bâjâna ghu cè' bhunga ghuna. Ampon nèka. Pon nèka bâgi ka sè laèn. Sampèyan ta' ngènoma? Ngènom kèya. Bi' kaulâ nyagu mon menjaga nèka kan tentang Haji, seddi' kaulâ ghi' ta' ènom, ding sajâ ghi' ta' lakar satengnga arè aèngnga. Nah? Oh. Lesso sampèyan. Lesso. Mon lesso sampèyan sè toju' kaulâ sè manjhengnga. Ten toju' bâtana, betul. Sè pentèng mon terro rabu jhâ' buru dhâggi'. Pon torè, torè toju', ta' napa. Nah, todus. Oh, mon lesso bâdâ saghântè. Jhung bit-abitan bân kaulâ, ghi. Siap, pon. Siap, ghi? Siap, siap. Oke. Siap sampè' kol 3 manjheng, sampèyan. Siap. Manjheng ca' ghulâ sampè' kol 3, siap. Siap. Manjheng ca' ghulâ, ghulâ molèya kaadâ' marèna. Aduh, ghulâ noro'è. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, anak dan pendidikan adalah tanggung jawab kita bersama. Mon mangkèn pottra kaulâ bân ajunan ampon saè, èjâgâ areng-sareng, maka insyaallah masa depan Tamba Agung bârâ' ka'dinto bhâkal saè, Tamba Agung bârâ' ka'dinto bhâkal moljâ. Akadhiyâ mangkèn zamanna moljâ karna sè nempati, karna orèngnga sè samangkèn ka'dinto lambâ' ghi' kènè'èng termaso' orèng-orèng sè ta'at dâ' Allah, sehingga ketika seppo pagghun ta'at. Mon mangkèn pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon ta' padâ bân kaulâ ajunan, maka pottra kaulâ ajunan ketika dhâggi' dâpa' ka zaman ampon seppo, maka ta' kèra saè. Pramèla ka'dinto, alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada pondok pesantren. Amin, Allahumma. Pondok pesantren itu satu-satunya tempat yang sampai sekarang di mana-mana terbukti aman dari narkoba. Amin, Allahumma. Pondok pesantren sampai sekarang aman dari pergaulan bebas. Amin, Allahumma. Meskipun di luar sana sudah ada pencabulan yang mengatasnamakan pondok pesantren, tapè aslina bânnè pondok pesantren. Paham? Dhâddhi mon sè nyama pondhuk nèka pangasuhna kèyaè, mon ta' aca-koca nèka bânnè pondhuk. Salama maca Fatihah nèka ta' onèng, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim." Apa Fatihana jiyâ? Lah, mon na'-kana' nè santrè, molaè ghi' kènè' jhâ' berri' Qur'an. Èngghi napa èngghi? Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Pon sè bânnè santrè, abu. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'di. Kan bâdâ sè nèka ghi. Bâdâ polè. Walaqad, walaqad, walaqad. La bisa èpakala kata' ngajhina. La kata' sè nambârâ è sabâ kassa' aèng ketika ngemmeng ngajhi cem-macem. Bâdâ kata' nèka sè ajhâr alalar, bâdâ sè ngèjhâ. Mon sè alalar, ta to so to tu, ta to so to tu. Wè sè ngèjhâ èbun bârâ', ing kuntum, ing kuntum, ing kuntum. Mon sè èbun tèmor ngoddhi kèng ta' dâpa', ing, ing, ing. Lah nèka hebatan kata' ngajhi. Mangkana kata' nèka bâdâ nyamana kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ kata' sè dhâddhi kèyaè. Lah, Madura itu kental. Madura itu tidak ada orang Madura yang tidak bisa mengaji Al-Qur'an. Rèng Madura nèka tadâ' sè ta' abhâjâng lèma bâk. Ya, sè dhâddhi malèng padâ bânnya' kèya tèngkana. Tapè, mon ghi' anyama orèng Madura, makè la koca' dhâddhi malèng ta' dhân-bâdhân. Èngghi napa èngghi? Madhurâ nèka makè dhâddhi malèng, nèka mon bâdâ orèngnga ta' ngèco'. Lè, ta' parcajâ sampèyan. Malèng Madhurâ nèka lak-pèlak. Èpanggil kalèbunna ghi' ajâwâb, "Kakè ngèco' sapè, yâ?" "Bhunten, Pa', kalèbun, ghulâ bânnè kèng ngèco' sapè." "Lho, sapèna mè' bâdâ è romana kakè?" "Bâ, ghulâ dâtengnga pangajiyân, è tengnga jhâlân nemmo talè. Can ghulâ ghâbâyâ sampayan, ètarèk, èghibâ bâdâ sapèna, èghibâ kabbhi." Nèka malèng Madhurâ. Artèna makè la malèng, ten bânnè kèng ngèco'a, kèng kateppa'an. Kateppa'an bâdâ sapè, orèngnga tadâ', iyâ pas èghibâ'aghi, jâ. Aslina kèng ètolong, adâ' ngako, èjhuwâl. Bâ, jhâ' rèngan makè pasa'an orèng Madhurâ nèka apa sakabbhi, Ka'? Èngghi napa èngghi? Èngghi, tèngghu sampèyan, ampunten sampè' ka bârâ', Pasongsongan, sampè' ka Pasèyan. Mon sa'-pasa'an tèngghu, kamma bâdâ bârung mokka'. Adâ' bârung mokka', mon ngakana lèbât èrèng maso' ka dâlem, dè. Teppa' ka bârung sondul bolong. Yâ adâ' atotop è budi bulong. Bu, nèka bagus, artèna makè la ta' apasa mon ghi' tek-ngètek berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Makè ta' apasa mon ghi' ta' èpapaddhâng ka orèng berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Nèka rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Napa nyarè? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, abâli polè, bahwa masa depan Tamba Agung ka'dinto ditentukan sareng potra-potra kaulâ ajunan è sa'at mangkèn. Ketika potra kaulâ bân ajunan saè, maka Tamba Agung ka'dinto di masa yang akan datang bhâkal saè, di masa yang akan datang bhâkal sesuai yang kita harapkan. Ponapa sè adhâddhiyâghi potra ka'dinto bhâkal saè? Bapak Ibu hadirin, ada tiga faktor, tello' faktor ka'dinto menentukan potra kaulâ bân ajunan saè napa bhunten. Mon tello' ka'dinto saè, maka potra kaulâ ajunan bhâkal saè. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir termasuk ngaandi'â tello' parkara sè saè ka'dinto. Mon tello' nèka saè, potra kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal saè. Amin, Allahumma. Yang pertama, faktor genetik, faktor keturunan. Ini yang dinyatakan oleh ulama, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Ketika orèng seppo ka'dinto saè, maka potra ka'dinto bhâkal saè. Ana' sè saè bhâkal èmolaè dhâri orèng seppo sè saè. Mon rèng seppo ahli asolat, ana' pastè solat. Mon rèng seppo ahli jâgâ malem, ana' pastè ngèdhing malem. Kèng mon rèng seppo sobbhuna ngèdhing kol 7, ana' kol 9. Èngghi, ana' ka'dinto pastè ta' kèra jhâu dhâri orèng towa. Dhâri napana saos? Carana adhâbu èngghi. Mangkana mon ana' calèpèr, rèng towa ta' ollè pas ngoca', "Kakè, Cong, pacè' calèpèr, ana'." Bâ jhâ' endâr ngoca' calèpèr ghâllu, ana' rè ta' kèra calèpèr mon rèng towana ta' calèpèr. Èngghi napa èngghi? Ana' ka'dinto ta' kèra bângal akandhâ kasar mon rèng towa nyontoè kalabân bhâsa sè alos. Kèng mon rèng towa sakejjhâ', "Bhâbhâl," jâ' èko. Ana' nyambit, "Tekkè'," jâ' èko. Jhâ' sala'aghi ana', mon ana' nèka andi' bhâsa kasar, tor kadhâng kasar nèka ombâr dâri orèng. Mon ta' parcajâ, tèngalè bi' sampèyan. Ana' nèka baik tingkah laku otabâ dhâbu, ka'dinto ta' kèra jhâu dâri dhâbu bân lakona orèng towa. Orang tua yang ahli ngajhi Al-Qur'an, ana' nèka insyaallah lekkas onèng ngajhi. Rèng seppo sè lebur nèngghu TV, abu, ana' engko' ta' sè ngerrep remot. Kerja sama nèka. Ta' kèra kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Rèng towa sè ahli maènan HP, pakètta ana' sè matadâ'. Rèng towana karo kèng mellèyaghi. Sehingga kalau orang tua itu sudah baik, besar kemungkinan, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon rèng towa ka'dinto ampon saè, pottrana bhâkal saè. Dhâddhi, pottra ka'dinto mon terro saèya, èmolaè dâri orèng seppo dhimèn, èmolaè dâri orèng towa kaadâ'. Mon sampèyan para bapa', para èbhu, terro andi' pottra, pottrana ahli ngajhi Al-Qur'an, sampèyan ta' osa nya'-bânnya' nyoro ana' ngajhi Qur'an, sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi. Mon sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi, ana' sampèyan sè kènè' makè ta' ngajhiyâ, insyaallah Qur'anna èkamaèn lekka. Dhâddhi sampèyan ngajhi ollè 3 juz, ana' abi' lèma lèmpèr sè èsebbit. Jhâ' kan jhâ' na'-kana' kènè' rè, bu, kan sè pentèng la amaèn Qur'an ghâllu. Èngghi napa èngghi? Masa' na'-kana' kènè' pas ro-moro langsung èsoro ngajhi, kan bertahap. Kèng mon sampèyan bân marè bhâjâng Qur'an, bân marè bhâjâng Qur'an, ana' pagghun ngala' Qur'an. Bit-tabit ana' ajhâr maca kèya, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min syarril waswasil khannas." Jhâ' kan na'-kana' kènè', dhâggi' kapan la towa kan bisa lancar. Anèka, kapan nyèmpang aèngnga ghibâ, ro. Arèna ghi' bherri' aèng polè, ro. Ta' la rogi du kalè, ro. Nèng mèn aèngnga bâdâ, kaduwâ dhâggi' bherri' nèka ghi. Ca' ghellâ' toko' jhughemmè. Napè kakan? Hah? Wah, wah. Mon ngantok tèdung, Bu, ta' osa ajâgâ. Ana ghi' ajâgâ ghulâ, ghulâ molè sampèyan ngèdhing. Allahumma sholli ala Muhammad. Kè tabu' kè dâ' remma. Sè nyoro aghellâ' sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Ini faktor yang pertama. Jadi, sè pertama, ana' ka'dinto pastè noron dâri orèng seppo. Mon la orèng seppo saè, saè. Coba kita perhatikan. Di dalam Islam ada ulama yang terkenal. Namanya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau ini punya adik namanya Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Muhammad. Wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi ulama Allah, wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi orèng terkenal, wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Ponapa sè dhâddhi sabâb? Sèttong sabâbbhâ, orèng towana luar biasa ibadah dâ' Allah Subhanahu. Padahal Al-Imam Abu Hamid yang bernama Imam Ghazali ka'dinto, ketika ngajhi terang-terangan bahwa Imam Ghazali ka'dinto ngajhi bânnè kèng terro èlmo, tapè kèng terro ngakana. Kebetulan di zamannya Imam Ghazali, ada sebuah pendidikan yang menanggung gratis kepada setiap orang yang mengaji atau belajar. Makanya Imam Ghazali pas adhâbu, "Thalabtul ilma li ghairillah, fa aba an yakunal ilmu illa lillah." Saya mencari ilmu itu bukan karena Allah. Kaulâ ngajhi bânnè kèng terro pènterra. Kèng saamponna andi' èlmo, maka èlmo nèka ta' endâ' kecuali kodhu dhâddhi orèng saè. Lah, ulama adhâbu, bagaimana Imam Ghazali kok bisa menjadi pribadi yang luar biasa? Ta' lepas sè partama polana Imam Ghazali andi' orèng towa sè anyama Muhammad. Rèng towana Imam Ghazali sè anyama Muhammad ka'dinto soleh luar biasa. Kok dikatakan soleh? Semma' ka ulama, lebur dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Mangkana Imam Ghazali bân Imam Ahmad, Muhammad bin Ahmad ka'dinto, Setiap ada pengajian, ka'dinto èghibâ sareng rèng seppona. Setiap bâdâ kèyaè, èsongkemmaghi ka kèyaè, "Ka'dinto pottra dân kaulâ, Kèyaè, dân kaulâ nyo'on du'a dâ' ka ajunan." Karna setiap bâdâ kèyaè ènyo'onnaghi du'a, aghili barokah dâri kèyaè, sampè' Imam Ghazali, sampè' mangkèn dhâddhi imamma orèng sadhunnya berkat orang tua. Pramèla ka'dinto. Kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo, ghi' bâdâ kasempatan, pongkottra kaulâ bân ajunan ghi' kènè'. Torè kaulâ bân sampèyan pasaè, kaulâ bân sampèyan pabhâghus, ma'lè pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto noro' bhâghus. Amin, Allahumma. Mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' bhâghus, abhâjâng kaulâ bân sampèyan rang-rang, ngajhi bahkan ta' toman, kaulâ bân sampèyan bhâsana kasar, maka jhâ' arep pottra kaulâ bân ajunan, meskipun bâdâ è pendidikan, pottra kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâddhi saè. Apa-napa sabâb? Pendidikan ka'dinto sakejjhâ' sè abit nèka bâdâ è compo'. Sè asakola, è sakolaan nèng 4 jam, 20 jam bâdâ è compo'. Sè mondhuk, palèng polè pondhuk 5 taon, 6 taon. Salarè, samarèna bâdâ è compo'. È pondhuk makè èajhâri èlmo sè saè. Kèng mon dâpa' ka compo', rèng seppo ta' aberri' conto sè saè, ana' ka'dinto ta' kèra noro'aghi saè. Kèng makè la sakejjhâ' bâdâ è pondhuk, kèng mon bâdâ è compo' rèng seppo bhâjâng duha. Terros malem tahajjud. Marè bhâjâng ngajhi Qur'an. HP amaèn ketika bhuto, ta' bhuto èsabâ'. TV mon parlo ta' ngobu TV, maka pottrana kaulâ bân sampèyan insyaallah bhâkal saè. Pola rèng towa ta' nèngghu TV, pas lebbi ta' andi' TV, ana' ta' kèra nèngghu TV. Nèngghu TV dâ' mon TV-na tadâ' èngghi. Tapè jhâ' zaman mangkèn, mon èkoca' èro ta' andi' TV, pas rèpot, ta' ngobu TV. Nèngghu ka tatangghâ. Kan rèpot nèka mangkèn, èngghi napa èngghi? Èngghi. Apa polè? Apa? Oh, begini. Allahumma sholli ala Muhammad. Buru mangkèn ghulâ jâgâ, sajâgâ sè sak-masèk èngghi. Ojo tang-nettang dhi gitu kok aku miyogâ. Perawatan. Ini yang pertama. Yang kedua, dhâddhi pottra nèka bhâkal saè sè pertama diingat. Sè pertama, pottra ka'dinto bhâkal saè, faktor yang sangat mendukung adalah orang tua. Yang kedua, guru. Mangkana Al-Imam Nawawi ka'dinto sangat hati-hati di dalam mencari guru. Dhâddhi orèng aghuru ka'dinto bânnè pas kodhu kor aghuru. Mangkana ghulâ bân sampèyan sènga'. Pendidikan, lebbi zaman akhir mangkèn, pendidikan formal sè palèng saè ka'dinto mon ca'èpon dân ghulâ tadâ' kecuali pendidikan formal yang di bawah naungan kiai. Apa-napa sebab? Makè la formal, makè la berijazah, makè la namanya SMP atau SMA, tapè mon sè neggu' ka'dinto kiai, pastè yang dikedepankan adalah akhlakul karimah. Èngghi napa èngghi? Lho, sè bânnya' mangkèn nèka bhunten. Tor kadhâng kalau ke swasta, orèng ta' patè mendukung. Mon terro pottrana sabâ' ka sè negeri, pangallè ka dâ' ka Malang, sabâ' dâ' ka Mojokerto, sabâ' dâ' ka Sorbhâjâ. Ghulâ salalu ngabâlâ èman ka'dimman, èyatorè patèngghi pendidikanna, kèng makè tèngghi pendidikanna, kèng mon ta' tao ngajhi Al-Qur'an, haram ta' kèra bâdâ ghunana. Mungkin lepas gitu, lepas dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro apa, lepas dhâddhi dun-budun sakalè èngghi. Lepas sakola ka Jakarta, jhâ' molè. Kèng mon akhlak ta' tao, dhâr-nyaladdhâr orèngnga, makè pendidikanna tèngghi ta' kèra bâdâ ghunana. Karna hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Na'-kana' ngodâ nèka bâdâ arghâna coma kalabân duwâ' parkara. Sè partama, andi' èlmo syariat, sè nomer duwâ', tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sènga', mon nyarè pendidikan, ghulâ bân sampèyan kèr-pèkkèr ghâllu, bânnè coma urusan dhunnya, tapè ghulâ bân sampèyan ka'dinto sakèrana bisa padâ salamet sampè' ka akhèrat. Mon la kèyaè sè neggu', insyaallah akhlak èpakaadâ'. Mon la kèyaè sè molang, karo kèng nyaman SMP, karo kèng nyaman SMA, è dâlem essèna pagghun kètab. Jelas èngghi? Paham èngghi? Lah, kalau kita sudah berguru kepada salah satu kiai atau kepada seseorang ajhâr èlmo aghâma, maka ghulâ bân sampèyan jhubâ' otabâ beccè' ghuru ka'dinto pagghun kodhu bhâghus. Saya ulangi. Mon la kadhung aghuru dâ' sèttong orèng, dhâddhi kalau Imam Nawawi dan juga ulama-ulama yang lain, ka'dinto sebelum ngajhi, mèlè ghuru ghâllu. Jhâ' sè kèng mangkèn, upama sakola formal, nyarè sè èpimpin kèyaè ghâllu, sè nèka lho. Otabâ ajhâr èlmo dâ' sèttong ulama, ulama nèka ètèngalè ghâllu, enga' napa ulama. Kalau sudah kadhung maso', kalau sudah kadhung belajar, mon la kadhung aghuru, mon la kadhung ajhâr, maka ghuru nèka jhubâ' otabâ beccè' pagghun kodhu bhâghus. Jelas? Artèna kadhi napa? Napa-napa polè ghuru ka'dinto la bhâghus, makè la bâdâ kajhubâ'ânna, ta' ollè kaulâ bân ajunan abâ'-jhubâ'âghi ghuru. Makanya Imam Nawawi setiap mau berangkat ngaji, "Allahummastur uyuba muallimi." Ya Allah, tolong tutup aib-aib guru kami kepada diri kami. Jangan sampai guru kami ada yang terlihat aibnya. Artèna, jhâ' sampè' kaulâ, ya Allah, èpanèngalè dâ' kacella bân kajhubâ'ân ghuru dân kaulâ. Pas Imam Nawawi adhâbu, "Mon bâdâ sèttong santrè nèngalè kajhubâ'ânna kèyaè, maka sè palang bânnè kèyaè nèka, tapè santrè sè onèng kajhubâ'ânna kèyaè, ka'dinto bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa santrè sè nèngalè kajhubâ'ânna kèyaè nèka èlmona ta' kèra manfaat." Makana sareng ulama, mon kèyaè andi' kajhubâ'ân, kodhu ta'wil. È bulân pasa, pas kèyaè èpangghi aroko' bi' sampèyan. Maka sampèyan ta' ollè ngoca', "Eh, nyaman kèyaè, santrè soro apasa bân dhibi' engko' roko'an." Nah, bânnè sanèka. Bulân pasa, otabâ Muharram, tangghâl 10, santrè èpakon apasa, pas kèyaè ta' apasa bi' sampèyan. Maka sampèyan kodhu ta'wil, "Ta' apasa kèyaè." Songkan palèng kèyaè. Paham iki? Dhâddhi kodhu ta'wil. Bulân Ramadan, sampèyan apasa, kèyaè pangghi ta' apasa, ta' ollè sampèyan abâ'-jhubâ'âghi kèyaè. Carana, mè' ta' apasa kèyaè. Palèng kèyaè jhâ' rabu jhâlânan. Mon parjhâlânan kan ollè ta' apasa ghi. Sampèyan terro ta' apasa, ya jhâlân kèya. Bâghân tè'è. Yang ghi jhâ' la bhârâng ta' apasa, pa ta' èghântè'ana jhâ' otang sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana orèng-orèng lambâ' ka'dinto palèng tè-ngatèna dâ' ka sè anyama ghuru. Mon la anyama ghuru, napa-napa polè kèng beccè', katon jhubâ' sakalè. Orèng lambâ' ka'dinto ta' bângal abâ'-jhubâ'âghi kèyaè. Mangkana mon lambâ' nèka barokah, mon lambâ' ka'dinto ngastètè, mon lambâ' ka'dinto tè-ngatè. Dhâddhi èlmo, mon èkaollè kalabân cara ajâgâ akhlak, maka èlmo ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Lo' patè bânnya' èlmona. Kèng mon kalabân cara akhlak sè èangghuy, maka èlmo ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhâ' mon lambâ' nèka. Pola koca' èsoro nadhoman, nadhoman. Pola èsoro mangkat, mangkat. Soro nolès, nolès. Bâ mon mangkèn jhâ' cem-macem. Èdina'aghi sakejjhâ' kalowar, èsoro nolès. Adâ'. Spidol la èpabudhu. Penghapus èsebbit. Èsoro nadhoman, nadhoman. Kèng naè' ka attas bangku, negghu' ebbak, sèttongnga negghu' cek-kocek, èdhâr-jendhâr, nadhoman kèng laguna demo. Qala Muhammadun huwa ibnu Malik, Ahmadu Rabbillah khaira Malik, musalliyan ala Nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kè Bahruddin nèka ta' bettah, dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Aramè akopa' tersinggung sampèyan. Maksodda ngèbâ arè' ka sabâ. Lah, dulu itu akhlak yang dikedepankan. Lah, ketika akhlak sè èpakaadâ' ka ghuru, maka èlmo ka'dinto bi' Allah pas èpabuwâ barokah, èpabuwâ manfaat. Mangkana dhâddhi bhuju' lambâ' nèka. Mon mangkèn dhâddhi jhârângkong, ya. Coba sè dhâddhi bhuju' ka sè bi' sampèyan tèngghu. Apakah beliau orang alim? Ada sebagian orang alim. Sebagian bânnè, bânnè rèng alim. Orèng bhudhu, rèng tanè. Mè' dhâddhi bhuju', loros nèka. Mangkèn, malarat jhâ' mangkèn orèng bi' alu' kabilung. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka orèng nèka nyarè loros padâ bi' lambâ' nèka malarat. Pramèla ka'dinto anyo'on kaulâ bân ajunan, samoghâ pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èjâgâ. Sè partama torè anyo'on, kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng seppo sè saè. Mon la orèng seppo ka'dinto saè, maka pottra kaulâ bân ajunan padâ bhâkal saè. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', torè anyo'on kaulâ bân ajunan, samoghâ pendidik-pendidik kita, guru-guru kita sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhughân guru-guru sè istiqomah, bân santrè-santrè sè ajhâr dâ' ka guru mandhâr èpadhâddhiyâ santrè-santrè sè ajâgâ akhlak. Mon la guru saè, santrè ajâgâ akhlak, maka èlmo sè èkaollè bhâkal dhâddhi èlmo sè samporna. Amin, Allahumma. Yang pertama, orang tua. Yang kedua, pendidikan. Sè nomer tello', yang sangat berpengaruh dâ' ka pottra ka'dinto, lingkup lingkungan hidup atau pendidikan. Atau napa? Lingkungan hidup atau tempat anak itu berdomisili otabâ tempat anak, na'-kana' ka'dinto neng-enneng. Orèng sè apolong bân orèng aroko', nèka biyasana aroko' kèya. Dhâddhi, jhâ' sala'aghi mon pottra kaulâ bân ajunan aroko' ketika èpapolong bân kancana sè kancana aroko'. Jhâ' sala'aghi pottra kaulâ bân ajunan mon antèngan, kadhâng lakar kancana antèngan kèya. Mangkana, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu." Sampèyan mon terro taowa pottrana sampèyan, saè napa bhunten, coba tèngghu kancana. Mon kancana ta' abhâjâng, haram bâgi pottrana sampèyan ta' kèra abhâjâng. Mon kancana pottrana sampèyan asolat, sampèyan pottrana ta' osa asoro, pagghun asolat. Orèng nèka napa ca'na sè èkakanco. Mon apolong bân mènnya', makè la sampèyan ta' mellè ro'om. Kèng mon masemma' ka apoy, makè ta' kennèng ngobbhâr ameng. Èngghi napa èngghi? Hadradin Al-Baijuri nè, kan Hadra nè kan kolè'èng sapè, ta' èngghi? Kolè'èng sapè. Kèng polana abhâreng bân Hadra. Bân alagu èpapèyar. Ya Nabi, salam alaika. Ma' ètokola tho, abhâreng bân Hadra. Lah, sementara kolè'èng sapè sè dhâddhi kolè'èng Qur'an, bân marè ngajhi èciom. Shadaqallahul adzim. Padâ kolè'èng sapè, kèng polana laèn kanco, laèn bhâreng, laèn. Kolè'èng sapè sè abhâreng bân Hadrah ètokol, èyar-pèyar, sementara kolè'èng sapè sè dhâddhi kolè'èng Qur'an, bân marè ngajhi èciom. Napa bhidhâna? Kanca. Èngghi napa èngghi? Napa ca'na tegghu'na orèng? Kaulâ serrèng ngabâlâ. Nèka-nèka mon ètegghu' dhâghâng arghâna neng 7.000, kèng mon ètegghu' kèyaè 100.000. Bâkal èngghi? Ètegghu' dhâghâng 7.000 neng. Kèng mon tegghu' kèyaè 100 rè. Nyo'on barokah kèyaè. Binè ngandung èko. Èbukka' bi' kèyaè, pas èbâca, èbâca, tao apa sè èbâca. Pas èsèrèpo. Nèka, ènomaghi, mandhâr ghâmpang arembi'. Apa? Amit, Kèyaè, 100. Sasèrèpowan 100. Kalagghuna abâli polè. "Loh, sampèyan masih sobâri?" "Èngghi, Kèyaè." "Bâ mè' abâli polè?" "Pagghun ghi' ta' arembi', ghi." "Alhamdulillah, Kèyaè. Lahir, Kèyaè." "Ma' abâli polè?" "Pottra sè kènè' mandhâr salameddhâ, Kèyaè. Nyo'ona barokah polè, Kèyaè." Èsèrèpo polè. 100 polè. Ajâ andi' ana' sèttong la 200 jâ, Ka', Kèyaè. Mon pas andi' ana' 10, ghu ta' 2 juta. Aèng ngetto' jâ. Laèn mènta nyama rowa. Mènta nyama, Kèyaè. Ka dâlem, Kèyaè. Rembi' arè napa? Sennèn. Oh, Sennèdin, Kèyaè. Ya, ghellâ' sampèyan. Tapè bhunten, mon mangkèn nèka nyama dheng-ghândheng, ngghi. Mon mangkèn nyama dheng-ghândheng, mon lambâ' ghi' la cokop nga' nèka, mon la ta' wan-ruwan. Tapè mangkèn nyama nga' nèka, bu, 100.000, Ka', èngghi. Lakè' napa binè'? Lakè', Kèyaè. Lahir Selasa. Rembi' jhâ' napa? Sobbhu. Oh, nyamaè Bu Sadin. Ya, Bu Sadin. Jhâ' rèngan rembi'eng Bu Sobbhu arè Selasa, papa'eng Sudin. Dhâddhi Bu Sadin. Tapè makè nga' nèka mon lambâ' nèka dhâddhi wali, Bu, kèngghi. Jhâ' lambâ' nèka loros. Kèng lakar la onènga sanèka. Mon mangkèn kan bhunten nyama nèka. Èpadheng-ghândheng. Tor kadhâng sakèng dhâri ghândhengnga sampè' ta' tao artèna. Èghibâ ka Jakarta, kapan molè bânnya'aghi. Sèra nyamana pottrana? Hasa. Oh, Hasa. Ollè kamma sampèyan? Ollè dhi kètab, Kèyaè. Napa Hasa? Nyama lanjhângnga Hasafah. Apa? Mè' amon nyèmbè' takèpè' saghellâ'. Bâ sèttongnga nèka sèra? Ah, sèttongnga ka'dinto, Kèyaè. Nèka nyamana Marina. Panggilannya Ririn. Namanya Marina. Marina sèra? Marina Pasa. Mè' nyamaè Marina Pasa, napa artèna? Ta' onèng, Kèyaè, kèng polana sè rembi' Marina Pasa'an. Dhâddhi mon sè rembi' Marina dhâri Jeddhing nyamaè Marina Tamanju', rè. Sèttongnga nèka, ah, nèka Toni, Kèyaè. Napa Toni? Ngala' dhi Qur'an, Kèyaè. È kemmè Qur'an bâdâ bâcaan Toni. Kassa', Kèyaè. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ènyamaè Apsa apana? Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Mon tello' ka'dinto saè, insyaallah pottra ghulâ bân sampèyan saè. Sè partama, orang tua, faktor keturunan. Sè nomer duwâ', pendidikan. Sè nomer tello', lingkungan. Mon tello' nèka saè, pottra ghulâ bân sampèyan bhâkal saè. Dhâddhi, untuk onèng sampèyan, pottrana sampèyan saè napa bhunten? Tello' ka'dinto parhatèyaghi. Mon tello' ka'dinto ampon saè, berarti pottra ghulâ bân sampèyan saè. Samoghâ'â sè tello' ka'dinto saè, sehingga pottra kaulâ bân ajunan padâ saè. Amin, Allahumma. Pon, sajjhâm amponan, pokol 12. Orang ngonjhâng polè. Paè-potè to kamalem mangkèn nyengghu ta' 3 jam ghulâ. Ka Bhângkalan. Mangkèn pokol 12, mon 3 jam molè dâpa' ka roma pokol bârâmpa, pokol 3, Bu. Ajâ mon ana' ngèdhing kan ta' mèlo kambung jâ' la para' sèyang ajâ. Ma' cè' nyamenna korang-korang. Mangkèn korang, ma' ajâ. Ca' ghellâ'. Cè' ro ca' ghellâ'. Otabâ kèya ghellâ'-ghellâ' sakalè, jhâ' tahan, toko tahan-tahan pakento' biyasana bhender. Nèka ta' kèya, nèka polana koros nèka. Ta' kèra ghellâ', mon rèya. Jhâ' ghân dhidhâ la ghellâ' terros. Terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Ghi. Èterrossaghina taon dâteng mon èonjhâng polè. Korang bân lebbina nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.